La vita di un detective Ho detto Che cazzo è lì dietro? Entra, entra, che cazzo devo entrare Entra questo cazzo Non ci entro, non ci entro Cazzo, non ci entro Ma è in fuoco Ma è in fuoco Come cazzo hai fatto andare in prigione? Non lo so, io ho infilato la lingua dentro il cesso Non so nemmeno io come ho fatto Ho preso fuoco, cazzo Non capisco Non capisco, cazzo Sono un cervo Lei come si chiama? Sto cazzo Che c'è da ridere E' qualcosa contro Ah! Il fuoco, cazzo E' il caso E' il caso, no E' rispetto a sto cazzo E' non ci entro E' non ci entro E' andata, ok Ecco qua Avanti sto cazzo Vede mo' Chissà Mi stavo mangiando La merda Che vuoi Come cazzo sei fatta a finire in prigione? Prima cosa che ero su questa porta Che era? E' un bimbo E' tutto sul mio cesso E' invidato le mani dentro La mia merda Allora L'ho piccato Ehi, sto che bello Come si chiama lei? Come si chiama lei? Io mi chiamo la merda E' la merda che c'è sotto E come mai? E' che ne faccio Ma mio papà mangia così Che ci devo fare Se ne andasse Se ne andasse Se ne andasse Se ne andasse La spara veramente A lui Avanti il prossimo cazzo Che ne faccio E' avanti il prossimo Ma che ci esce? Ma che su quanto sto? Ma... Ciao Ciao E' E' come sei Giorgio E' questo Come sei fatta a finire in prigione? Signore Non lo so Oh te roggo fuoco Ma dimmelo Che te roggo fuoco No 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 Sono di legno Mi brucio qui E' come si chiama? A... No mi ricordo Dei co ens Che grango fuoco E' la mia casa No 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 Eeeeee Che mi fuerà Ma che ne fuori Allora esco Stavo ridjetto Ho bagnato Stavo ridjetto Ho bagnato Ah seria Mas termina signore Mi è già rotto che Ah Tutti cazzo scene Inizierci Avanti sto cazzo prossimo che ne faccio i cifri a commettere il cugino quello lì di quello l'h appena entrato con le ragazze fatto andare in prigione e si fa che ho detto un amico mio che per quasi e venire qua mi tiravano a mille euro ma sono venuto qua ma no curato allora buonanotte arrivederci me l'ammazzo, me l'ammazzo, venite questo cazzo, vai, grazie per il pompa, venite, adesso non entra nessuno, ragazzi rispettate sto cazzo, addio